Halo, hari ini kita datangan boncengan anak dari untuk sepeda lipat. Kita akan unboxing gimana barangnya. Belinya juga gak mahal, murah kok ya. Wah, untuk bungkusnya sip ya, jos, dan super rapat nih, mantap. Kalau keterangannya sih itu anak usia 1 tahun sampai 8 tahun nggak salah. Ini sih masih bisa. Boleh, nutu nanti main. Cuacanya panas lur. Umuk apa ke Semeru. Nah, ini cara pasangnya nih, nanti kalau nggak salah ya, ini langsung ke sadel belakang itu kan ada gini dari sepeda lipatnya. Nah, ini langsung buat bancian. Ini pengamannya.
dalam. Permen. Lah permen apa ya? Tutup. Yo, wonge bubuk alingan. Iya, wonge bubuk ngantuk ya ini awan-awan. Kowe nang kene ae deh, tak lerene ya. Iya, jarno HP-ne. Kowe ngate nang ndi? Klangel iki, angel. Anak buri nyo, kayaknya kenapa di kono? Yang di kono ya. Oleh ya. Gak oleh. Ayo. Sepeda njupuk nang iki. Sepedae. Sopo ra? Mbahku njupuk nang sepeda. Mas, sepedae, Mas. Yo. Untuk bungkusnya lur, waduh jan jos. Mantap ini. Kancing. Ya liwat kene, liwat kene. Bagaimana cara pasangnya kok apa? Jadi mari. Dan ini hasilnya lur. Ini ki masangnya. Apa le? Tadi ini kita tambah karet ban. Ayah. Boleh. Ayah. Wes tuh gak oleh iku, gak oleh. Oke. Nah, iki murid tuwa. Beli online dapat harga kisaran 105. Tapi ya barangnya ya ngene iki. Menurutku lek punya uang lebih lah, mending lebih beli yang harganya atasnya. Ini ya cukupan lumayan. Mas boleh? Oke, cukup sekian dulu. Atur nuwun.